Mempersembahkan plang Pincu Betawi. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu was النبي صلى عليه صلوات عليه ينال كل من صلى عليه. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang, kue putu belinya di pasar. Eh Bang, bikin bungkusan pakai selampe. Eh Bang, siapa tuh yang berdiri di luar? Ini orang tampan baru nyampe. Musrik. Ade. Bang, gue juga beli pantun nih, Bang. Jalan-jalan ke Cimahi. Jangan lupa beli roti. Apalagi dapet? Tahu nanya gua. Lu gua nanya siapa? Udah, ya di salaman. Udah. Wah, gua agak apa? Habis, awas, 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 awas. Wah. Eh, udah, udah. Allah.